Hola de nueva cuenta a todos, mi nombre es Mario Ruiz y en el video de hoy vamos a continuar con los tips sobre el editor de PLSQL Developer. Vamos a ver cómo crear shortcuts para hacer más fácil nuestro trabajo. Con shortcuts me refiero a crear unas combinaciones de teclas para que se genere código instantáneo. Bien, pues para ello nos vamos a ir a nuestra sección, de preferencias, en Tools, Preference, esperamos a que se abra. De aquí nos vamos a ir a donde dice Editor. De aquí donde dice Editor, vamos a buscar donde dice Auto Replace. Es este de aquí. Como ustedes ven, está habilitado. Por ejemplo, vamos a dar aquí, se va a abrir esta pequeña pantalla. Y por ejemplo, vamos a crear uno. En este caso le voy a decir que S junto con asterisco va a ser igual a que yo escriba select todo from y así nada más. Le doy save. Me pide un lugar para guardarlos. En esta ocasión lo voy a dejar así por defecto en la misma carpeta de donde está instalado mi editor. Vamos a seguir editando, vamos a crear otros. Por ejemplo, vamos a poner un asterisco va a ser igual a update, la palabra set y la palabra web. Y con asterisco, no necesariamente tiene que ser asterisco, o sea, puede ser la combinación de teclas. Por ejemplo, cuando ustedes escriban esto en el editor, en el espacio de trabajo, y más la tecla de tabulador, todo funciona con la tecla de tabulador, pues va a reemplazar lo que escribimos, que en este caso es ese asterisco, y va a poner esto. Igual en este caso de la U asterisco, lo va a reemplazar con estas tres palabras, y con el I, pues lo va a reemplazar con el insert into, values, por ejemplo, ¿no? También podremos decirle que db va a ser igual a dbms output.put bajo line, abrimos paréntesis y punto y coma, le vamos a dar guardar, otra vez se guarda. También se me pasó a decirles, como ven aquí en el último ejemplo, estoy escribiendo solamente db. Y con esto, al escribir db más tabulador, se va a reemplazar con todo esto de acá. O sea, no necesariamente tenemos que ponerle asterisco. Lo guardo otra vez, le doy guardar, le doy aplicar y le doy ok. Ahora sí voy a abrir una hoja de trabajo de SQL. Y voy a poner asterisco de S, asterisco. Y voy a apretar la tecla de tabulador. Y como ven, automáticamente escribió eso. Por ejemplo, voy a hacerlo de U asterisco tabulador y en automático. El I asterisco automático. Y por ejemplo, DP asterisco. Digo, DB. Nada más escribo DB y le doy tabulador y se autocompleta todo lo demás. Bueno, con esto terminamos este pequeño video como tip para crear shortcuts para facilitar pues nuestro día a día, y más en los casos donde hay queries, porque podemos poner queries completos que utilicemos muy seguido y pues hacer este tipo de referencias para